Dumbrang ngedambreng aja pagi-pagi lo di kampung orang. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kagak, Bang. Bukannya saya kagak mau bersalam, Bang. Saya mau ngucapin apa udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, baik deh, Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan lihat ya, Bang. Baik deh, Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang beragama. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Ah, siapa ini saudara di depan? Eh, mau mesen laki baru nyampe. Tukang jamu angin kenceng, Bang. On bedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Tolong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, gue tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Iya, Bang. Bang ambil korek, nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran kok Wulan yang cantik jelita, kagak nanti Bang Jody besar rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Kok Wulan? Kok ulang? Eh, ikan gabus, ikan rawe di burung desa banyak epangnya. Bagus lo bertanya, Pok Wulan di sini ada tiga. Aduh, ada tiga. Lah iya. Bang Jody ini gimana ceritanya? Katanya Pok Wulan ada tiga, bener kagak nih? Bulan satu. Satu. Cuma satu, Bang. Eh, kalau lo masuk di blok satu ada Wulan. Ada dua Wulan. Umurnya 60 tahun. Eh, bukan itu, Bang. Bukan. Bukan. Tenang, no, di belakang blok 9 ada Wulan baru lulus SD. Enak aja kalau bukan. Eh, Pok Wulan yang cakep, Bang. Eh, cakep, Pok Wulan anaknya siapa? Oh, sebentar, bentar dulu. Nah iya. Bang, Pok Wulan nama orang tua siapa? Ibu Maisaro. Betul. Ibu Maisaro. Hah? Pengantin lo ganteng tapi saya suara kecil kalau Bener sih, Bang. Hah? Bener di sini tepatnya, Bang. Mau ngapain lo? Masuk. Mau masuk? Iya, enak aja masak, masak, masuk, masak, masuk, mau kata dapur, masuk, masuk aja. Eh, Bang, kalau soal masuk mah soal gampang, Bang. Cuma 20 tahu. Apa itu? Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Wulan di dalam belum berkenan kalau belum syarat buat dirinya. Awak lagi lo. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue seberapa emas buat mahalnya. Eh, sabar geledek. Orang sini mah gak gila harta. Yang dimasuk sama orang sini pepaya bude matang ditusuk bawa gerobak kehalang batu. Kalau emang sekiranya rombongan lo maksa pengen masuk, bongkar dulu. Pok Ulan punya palang pintu. Oh, jadi semua orang itu. Eh, anak monyet. Banyak monyet nunjuk gue lo. Lalu, eh, lu kenapa beneran? Nah, lo ngapain nunjuk gua? Bukan cuma patung. Patung-patung tunjuk anak kemana kek? Eh, anak monyet yang kutu. Nah. Jangan nongkrong di atas pangku. Betul. Jangan kata itu bongkar palang pintu. Em singkirin saya gitu. Sombong. Tawa tengah-tengah aja lo. Eh, bang, kita bagaimana yang semua Oh, lo jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya, Bang. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Kasih tahu nih, Bang. Iya. Eh, Bang, kelapa hijau tusuk belati, lihat lu, lihat perahu lurus jalan. Udah banyak jago pada mati, ini dia jurus pukulan. Coba kan lihat. Oh, lo lihat tuh bisa kayak gitu. Hah? Bos. Ih. Kayak lihat-lihat. Hijau kok kata pohon. Sundul. Cuma segitu doang. Gitu doang. Hahaha. Eh, yang begitu juga ada. Eh, lurus bukan sembarang lurus. Ya. Lu siapa mau disuruh batu? Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Justru bukan punya palang Kalau pintu. gua pengen lihat. Cakep, tenang, Cing. Eh, Bang, kalau lu tahu dalamnya rawa, lu pasti tahu yang namanya kali semanan. Kalau abang kau pengen tahu namanya jawara, nih gua sedikit buka permainan. Eh. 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 Oh, gue pukul lu. Cakep. Gimana? Apanya? Boleh saya masuk? Masak, masuk, masak, masuk. Ntar dulu. Minggir. Eh, gue bilang sama lu ya. Udah bilang ada di Pamulang. Tapi saya yang patah kakinya. Kalau sampai Pak Wulan kagak bisa gue pulang, eh batok kepala lo bakal gantinya. Apa lo kata? Eh, kau sini marah, gua naik kereta. Ngomong di depan gua jangan kata-kata atau di mata lo gua buta. Mancing udang di luar gendong. Dapatnya ikan sembilan. Ngomong depan gue jangan sombong, terbacot tuh buktinya hilang. Gua tidak hilang, au, au, au. Lo lawan. Kawan. Iya, jangan rame-rame. Lo matiin nggak apa-apa. Yang mana lagi, Bang? Ini. Kali ini yang mana yang mau ngelarang-ngalangin Tuan Raja gua masuk ke dalam? Gue. Bolo. Eh bang, buaya di dalam telaga. Maksudnya? Itu buaya bakal mati di dalamnya. Oh begitu. Eh lu tenteng muda, nggak usah banyak gaya, banyak laga. Maksud lu? Sekali gebrak bisa mati, bisa hilang nyawanya. Ini mati-mati. Lawan. Bes! Awas. Bes! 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 Ah. Bes! Jangan mengaluh. Bawahnya gendut. Gue yarin. Lu di sini nitrogen. Lu ajak muter-muter dia kalah. Badan dia ajak muter-muter kalah. Pas dulu gelang lu tajam. Lu pakai gelang. Bes! Wah, buset mainnya colongan tuh. Bes! Bes! Ah, gue. Bes! Nih, Untung gue tangkap. Iya lah, harus. Bes! Buset. Wah, pelan-pelan buset, perang pakai kaki. Tangan. Tangan gede banget. Tangan dibilang kaki, PA. Eh, ulang. Eh, gimana? Kayak gini. Nih, tuh. Ah, sit dong. Bes! Tuh. Eh! Ah. Go! Oh, iya. Ada malu dong. Gua malu juga lu. Biar jelek mukanya. Jelek, biar jelek. Wih, gila. Bes! Apa lu? Udah kayak kebong. Lu jangan malu-maluin ada mak lu. Masa lu kalah? Bacok udah. Ya aku bawa-bawa emak. Ayo pengen ngikut. Jangan. Berak. Lu mau ngapain muter-muter aja? Awas. Awas ya. Ada monyet gue. Bes! Kawan. Lupa lupa. Nggak apa-apa. Bacok. Bacok aja udah. Kalau kesundul. Sombong amat lu. Sama si Jo. Lah kawan ini kawan. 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 Ya, kita mau dibelah. Ya, gue pengen dia. Dia bertindak. Masa lu takut bengong-bengong? Bes! Bes! Oh. Tajam goblok. Ah, dia keluarin golok dong tadi. Ayo deh. Ketek ini gede doang badan. Golok tajam. Ah. Tenang aja. Ya. Tuh. Eh, Bes! Gijik udah gijik. Gijik apaan? Lu kata keset, ya gijik aja. Hah? Gimana? Apanya? Apa udah boleh masuk ke rombongan saya? Minggir. Apanya? Lu minggir. Enak aja. Dia boleh kalah kan Kira pegangin deh. Eh gua kedongdong babi akar. Betul. Pohon padi buat apa? Betul. Lo gondrong pokoknya kena. Mandi jarang keramas. Perempuan banyak yang naksir. Perempuan. Perempuan yang mana yang naksir? Ah. Eh paling enak rokok di Samsu. Emang enak? Rokok di Samsu rokok kretek. Udah pasti kretek. Mana ada anak perawan nafsu ngamuk kalau mau kretek. Asem banget. Apa? Masa kebaca? Entar dulu minggir. Kan ada kayak misalnya ada notif SMS Tahun dibatalin. 2022. Hah? Kagak ada lagi namanya zaman Materi. anak Betawi main kekerasan. Batal. Iya, ini tuh dari ulang. Pinter lu. Lah, gua Tapi sekolah. udah kesimpan belum tadi? Kalau Udah. Jelas. dapat jenazah. Gini. Oh, biasa. Jangan tanda tangan nih. Ijazah. Nah, lu dapat. Lu dapat. Bener. Iya. Sekarang gua tanya sama lu. Kebo kakinya ada berapa? Gua di mana-mana juga anak Ya. Binatang apa yang keren? Gak ada di semua binatang gak ada yang keren. Ada binatang Kagak ada yang keren. Ganteng malahan. Ganteng dari mana binatang ganteng? Ada. Kalau binatang ganteng gak ada kalau di binatang. Banyak sana. Apaan binatang yang keren? Gak ada. Ada. Apaan? Kuda. Kuda dari mana gantengnya, Adi? Eh kuda kemana-mana pakai kacamata, kacamata kuda. Pakai sepatu, sepatu kuda. Kagak ada binatang lain pakai sepatu kuda. Bener. Wah, pinter juga di jangan-jangan. Wah. Mana tadi, Mil? Nggak balik apa kagak? Eh ini hari balik, ntar malam gua balik ke rombongan gua udah masuk. Gua jadi tetep paksa. Iya. Benar. Iya. Eh, sono kadu, sini kadu, pokok tong tong kayak coba. Laksana ayam lu jago, gua jago dulu keputaran biar pada rame. Ya, wah, ya, ya, ya. PA, Berdua. SMS kan? Ya, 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 ya. Aduh, Elah, enak. Eh, ntar dulu. Tangan apa ikan asin? Tangan apa ikan asin? Wah, udah ikan asin. Cuma enak punya kemarin tuh. Kemarin enak tuh. Nih, udah nih. Dah. Nih. Enak ya? Masuk nih. Tuh, wah, bagus saya begini kok gak rasa kena. Tangan gua. Tangan di sini nih. Ini udah tangan gua. Ini kemana? Iya. Janjian kan pakai yang ini nih. Bodo amat. Pakai yang ini. Belah nih. Itu tajam tuh. Mana udah gerimis lagi. Eh, asli ya. Lumik dari mana? Panjang. Lumik foto. Belah loh. Kalau bisa. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Mana Bang Golongnya, Pak? Golong gimana golong? Aduh. Lah golok kan ketekin. Ini dulu di sini. Lah golok kan ketekin. Gua kata aku nih, aku nih. Jalan ada kuasa. Kalau bisa. Kelihatan. Habis nih gue. Kelihatan sini. Ya. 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 Wah. Bang, abang dari mana, Bang? Hah? Baru. Wah, saudara gua dari Parung. Nggak jadi lah. Ada kakek gua dari Parung. Kalau kata dari mana kali? Kaki lu nyari. Eh, nih, sebelum hujan nih gua suruh masuk pengantin. Eh, Allah ini. Asli ya. Udah, Allah, Allah. Woi. Woi. Enak. Enak dari mana, Pak? Biarin. Pakainya gua sejak Iya. Ah, ini. Gatel. Ah. Apa yang udah masuk ke rumah saya? Masak, enak aja lu. Eh, Julija di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger-denger rombongan lu bisa ngaji, coba bang lagu sih kayak ini bawain. Bang, paling enak gue bikin. Apa lagi kalau dicobain? Jangan kata baca sike, ngaji semangat masuk ke lakonin. Coba dah. Allahumma sholli wa sallim. Iya, ke mama yuk. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Inna fatahna laka fathan mubin. Liyaghfir laka Allahu ma taqaddama bi dzambika wa ma ta'akhkhar. وما تأخر ويعطيك الصراط المستقيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العظيم. Ah, gimana bang? Masalah berkelahi saya udah ladenin. Masalah baca sike ngaji, abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang? Udah bang, ikan ubur-ubur dari pinangka ikan bujar di dalam pulau. Palang pintu udah dibuka, silakan semua rombongan masuk ke dalam. Assalamualaikum. Lagi nih bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezeki panjang dari dunia ke akhirat. Amin, amin, amin. Masuk deh bang. Ayo. Ya, cium tangan, cium kaki apa? Berjabat tangan, ya berjabat tangan dulu. Iya, ya berjabat tangan, iya berjabat tangan. Iya, oke, selesai di Denny sebelah kanan, Ibu Maisaro sebelah kiri. Jadi diapit kedua mempelai kita menuju ke tempat acara akad nikah. Iya, ayo silakan. Sebuah rombongan, bawa-bawaan sudah boleh dibawa untuk rombongan calon mempelai pria. Mari silakan.